Manera boso mes por mira, e muchanan aki ta reuni tur diasabra, cerca meneer Adi Figueroa, pa nan siña e parti di arte, kico ta arte. E grupo aki nos a trahele pasobra nos, manera por mira, tin cuater mucha of cinco mucha. Di e cuater muchanan, di e cinco muchanan aki, cuater di nan a cuminsa na Consulado Venezolano cu un curso di pintura y dibujo cu tabatin ultimo na augustus. Y meneer Adi tabata asina lief di a scoge e cuater nan cu tabatin e potencial pa sigui desaroya pa bini na su tayer aki nan tur diasabra. Y e muchanan ta biniendo tur diasabra, nan ta colaborando inmensamente y nan tin hopi interes pa por sigui desaroya e talento cu nan tin. Y verder, nos ta spera cu nan ta sigui asina y siña no solamente dibujo, ni solamente pintura, pero siña otro cosnan cu meneer Adi Figueroa por ta duna nan, ya ora ta traspasa e parti di dje, e parti artistico di dje. Y con ta e reaccion di e muchanan? E muchanan ta bini entusiasma, nan tin hopi interes di siña mas. Tur siman nan ta trata di bay mas diep den e materia y ja, nan tin nan a caba nan prome schilderij. Jammer cu un di nan bay cas caba cu nan schilderij, pero tin nan ta cabando nan schilderij atrobe of nan a cuminsa un di dos schilderij caba y e ta bayendo hopi bon, nan ta bin cu entusiasmo tur siman.